Avistamiento de 3 de los 4 machos de la coalición Kambula, quienes tomaban un breve descanso mientras reforzaban sus lazos de hermandad antes de retomar la marcha. 4, K5 y K3 han regresado al Kruger National Park y, por lo que se observa, estaban siguiendo de cerca a una manada de búfalos. Mientras tanto, K6 fue avistado con una de las leonas en Kukuma y, por lo visto, aún no se ha reunido con sus hermanos. Crédito del video, el IMSILA. Muchas gracias por compartirlo. Kruger National Park, Sudáfrica. Los mantendré informados sobre cualquier novedad. Atentamente, Leon Site 0.